עפעס איז געוועזן דא א דינגעריי וואס ווערט אריינגעשריבן אין א פסוק און ס'ווערט א מדרש דערפון, און אוודאי פארשטייט זיך מיט דוד המלך'ס נאכט אושפיזא דדוד מלכינו משיחינו ביומא דערבא דארף מען דאך אויסשמועסן אט א די נקודה איידער מען גייט זאגן תהילים פון ספרו פון דוד המלך. דוד המלך האט דאך זוכה געוועזן נישט נאר לכתר מלכות בימיו, נאר ודוד מלך עליהם לעולם זאגט דער פסוק, דער אייבערשטער האט געהאט מושח געוועזן דוד המלך דורך שמואל הנביא מיט א מלכות אן אייביגע לעולם ועד, חסדי דוד הנאמנים, ער איז געוועזן אונזער מלך, ער איז אונזער מלך און ער וועט זיין אונזער מלך, אזוי ווי דער רמב"ם שרייבט בהלכות דיליה. אז דער אייבערשטער ווען ער וועט ברענגען מלכינו משיחינו מוז ער זיין מזרע דוד המלך, און ווי חזל זאגן אז אנדערע זאגן אז ס'וועט נישט זיין קיין קינד פון דוד נאר ס'וועט זיין דוד אליינס בכבודו ובעצמו הוא דוד עצמו. מארגן אם ירצה השם ביי די הושענות וועט מען רעדן פון איש צמח און מיר זאגן הוא דוד בעצמו, דאס איז לשון התפילה וואס הונדערטער טויזענטער אידן וועלן מארגן זאגן, דוד המלך איז אונזער מלך און דער אייבערשטער האט אים אויסגעקליבן.